Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Splikashon Proverbionan 29. Den Proverbionan 29 nos ta siña kon trata otro i ku nos karakter mester ta i nos manera di pensa mester ta. Kada bes Salomon ta aksentuá pa hende skohe pa ta hustu i ta menshoná tambe resultado ora nos praktiká esaki. Algun konsekuensha ora hende disidí pa ta hustu ta ku bo ta apliká hustisia, ora ku bo hasi esaki tur hende ta kontentu. Hende ta bon bou di su mando, e mes lo ta kontentu i por kanta di alegria. E ta detestá deshonestidat i ta haña hustisia semper serka Dios. Esaki tambe ta konta pa gobernantenan. Sálomon ta splika, Ora e ta un hende hustu, tur hende ta kontentu. E ta tene kuenta ku derechi di e pober. E no ta eksigí belasting pa kaba ku e pais. E no ta bai tras di redashi i mentira i no ta daña su trahadónan su manera di pensa. E ta honesto i dor di ta honesto su periodo di gobernashon ta safe. Hende lo buska oudiensia serka dje, pero Dios ta duna hustisia. Mas i mas nos lidernan i gobernantenan mester siña fo'i esnan di pasado, kon nan a hasié i kiko ta bon pa hasi, pa asina apliká esaki den nos tempu aktual. Nos no mester sigui moda, pero nos mester ta konsiente di e moda, pero sea alerta pa no bai tras di moda dekaí, paso moda ta kambia ku tempu, pero dignidat di hende ta keda pa semper. Dignidat di hende ta keda puru. Dignidat di hende ta keda pa semper i no ta bai pèrdè nunka. P'esei, mester sabalguardiá dignidat di hende pa nan no bende nan alma i nan kurpa pa sèn òf pa poder. Ora bo pèrdè dignidat, bo no por kumpr'é bèk. I den bo mente semper e lo keda un mancha pretu. Maske bo a lanta ariba bek i sigui. P'esei, e konseho ta pa biba bon i sea kouteloso ku loke bo ta skohe i laga pasa bai. Pensa promé ku bo aktua i wak ki efekto e desishon tin pa e pueblo futuro.